Владимир Бабинцев Глазкарысь ӝоген юрттэт сётон службаын водитель луыса ужа. Автомашинаос уг тырмо, висисьёс тросэн вазисько, соин выль техника уз люкеты, бадӟым юрттэт луоз. Машина ӟеч, машина ӟеч, туж, туж ӟеч машина. Милям та город Глазовын яралоз врачъёсты нуллыны, врачъёс, вызовъёс трос, врачъёс пыдын ветло, пыдын ветло шуыса соослы машина сётӥзы, табере ветло ини соос выль машинаен. Автомашинаосты басьтыны куронэн элькун кивалтэтэ ёрос эмъяськонниосысь валтӥсь врачъёс вазиськизы. Та техникалы луыса участокъёсысь терапевтъёс висисьёс доры ӝоггес вуозы, капчигес луоз ёросъёсысь эмчиослы, соос черламъёс доры вуытозь дасо иськемъёсты ортчо. Тросгес улӥсьёсын ёросъёс, со Глазов, Сарапул, Ува, Можга но Воткинск, быдэн кык автомашинаен басьтӥзы. Они не предназначены для эвакуации пациентов. Главная их задача — это своевременно осуществить медицинское наблюдение за пациентами, которые находятся в зоне ответственности участковой службы, своевременно взять анализы и привезти их для того, чтобы уже пациент получил своевременно ответ на тот анализ, который он сдал, и врач своевременно сориентировался в дальнейшей тактике лечения. Вераны кулэ, эмъяськонниосысь автопарк туэ шӧдскымон выльдӥськиз. Легковой автомашинаосын ӵош больницаосы ӝоген юрттэт сётӥсь 43 автомашинаос но вуизы. Договор на 40 машин. Сегодня мы вручили ключи от 23 автомобилей. Ещё 17 автомобилей будут вручены главным врачам и уедут в районы до 1 ноября. Сумма сделки составила почти 23 миллиона рублей. Это лизинг на 3 года. Но машины мы получим, все машины уже сейчас. Вераны кулэ, эмъяськонниосысь автопарк туэ шӧдскымон выльдӥськиз. Легковой автомобильёсын ӵош больницаосы ӝоген юрттэт сётӥсь 43 автомашинаос но вуизы. 27-ез соос пӧлысь ёросъёсы кошкизы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».